Isersimasut tamassi TV-kkut isiginnaartut, raatiukkullu tusarnaartut, KNR-imi meeqqanut orpiliartitsinissatsinnut tikilluaritsi tusarnaarluarisilu. Pisarneq malillugu KNR-imi sulisut meerartai orpiliassapput kiisalu Sonja Hansenip erinarsorfigissavaatigut Noah Mølgaardimit ingiorneqarluni akunniliiffigillattaassavaatigut. Aallakaatitsinitsinni suleqatigaara Naasunnguaq Berthelsen, uangalu ateqarpunga Dorthe Davidsen. Orpiliaannarnata aamma juullerpaluttumik atuffassillutalu erinarsoqatigiittassaagut. Juullimi tamassi pilluaritsi. Siulliullugu isersimasut tamattaalluta atussavarput H.F. Jørgensenip taalliaa tyskillu erinaataat Qaammarpoq nuna. Naasunnguup juullip evangeliua atuassavaa. Evangeliu illornartoq evangelistip Lukarsip allagaa imaappoq. Ulluni taakkunani Kæsari Augustusi peqqussivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput. Aamma Juuserfi majuarpoq illoqarfimmit Nasaretimiit Galileamiittumit Judeamut Davidip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut. Davidip inoqutai eqqarleriissortaalu nagguigigamigit tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Mariap ernivissaa nalliuppoq. Pernaaminillu ernertaarpoq, immullugulu nersutaatit nerisarfiannut ilivaa akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savanik paarsisut, narsaammiillutik unnuami pigaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakkap inngiliata saqqummerfigai. Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai ersingaalerpullu. Inngililli oqarfigai: Erseqinasi, takuat tipaatsunnartumik tusarlissavassi tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaassisoq Davidip illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalungiaq immusimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput, Qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik. Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu eqqissineq pili inunnut Guutip nuannarisaanut. Nuannaarutigaarput meeqqat orpiliarneranni Sonja Hansen aamma Noah Mølgaard tikilluaqqusinnaagatsigit. Taakku atussavaat Juullissamut qilanaarneq. Juullissamut qilanaarneq pigaara, ikinneqarmat qaammarissoq igalaani. Tusaavakka meerarpassuit nipaat nuannaaqisut, erinarsornerallu illuni tamaani ataataga anaanalu ilagisinga. Saninnut pillusi appitta tamatta. Juullimut iseriartorta nuannaangaarluta. Ataatsimut erinarsorluta. Juullissamut qilanaarneq pigaara, ikinneqarmat qaammarissoq igalaani. Tusaavakka meerarpassuit nipaat nuannaaqisut, erinarsornerallu illuni tamaani ataataga anaanalu ilagisinga. Saninnut pillusi appitta tamatta. Juullimut iseriartorta nuannaangaarluta. Ataatsimut erinarsorluta. Qujan. Sonja Hansenimut Noah Mølgaardimullu qujanaq. Massakkut Naasunnguup juullerpaluttunnguamik atuffatissavaatigut. Atuffassissutigissassara ateqarpoq Nanoq juullimilu evangeliu. Nanup ilinniartitsisua Maasi aalajangersimavoq juulleriartornerani juullip evangeliua atuaqatigiillutik isiginnaartitsissutigissagaat. Pilersaarutigilerpaallu kinamita inuttaassava, kinalu qanoq iliortuussanersoq. Atagu tusariartigu. Nanoq atuaqatigiit tunorliit ilaanniilluni issiasoq aanngaarusaarpoq. Atuaqatimi maluginngisaannik uernaleriartuaarpoq, naggataatigullu sinilerpoq sinnattulerlunilu. Sinnattorpoq inngiliulluni, inngileerannguulluni qaqortunik sululik. Tunummut saalluni sulunnguani misillugit isaqqilatippai. Taava ammut qiviarpoq takulerlugulu inoqajuitsoq. Nanoq Kalaallit Nunaanneersuugami inoqajuitsumik takusimanngisaannarpoq. Inoqajuitsuniilli assilisat arlalissuit takusarsimavai. Soorlulumi Kalaallit Nunaanni apummut eqqaanartoq. Tassanngaannaq taava takuleriasaarpai angut nulialu Nulia naartuvoq siutituullu qaavani qimusserluni. Immaqa tassa inuit kisinneqartut assigalugit illoqarfimmut ingerlaarput, soorlu Maasi oqaluttuartartoq. Taavami tassaasimassapput Maria Josefilu. Nanup timmilluni malippai sumunnarnersut alapernaallugit. Illoqarfissuaq apuuffigaat Josefilu illunut iseqattaaraluarpoq tamatigulli aneqqittarluni naggataatigullu nikalloraluttuinnartoq takuneqarsinnaalerpoq. Siniffigisinnaasaminnik nassaartariaqarpoq, kisianni illoqarfimmi inuppassuit tikerarsimagamik init tamarmik attartorneqarsimapput. Taava Nanup takulerpaa Josefip arnaq oqalukkaa, ajuusaarpasippoq nersutilli inaat tikkuarlugu. Josefip qujaffigaa Marialu ilagalugu nersutit inaannukarput. Mariap nersutit inaannut iserami malugaa erningajalerluni. Tassanngaannaq inngilip nanoq tikeriasaarpaa. Aatsaat taama kusanartigisumik nanoq takuvoq. Qaaniarit, tassa massakkut pisussanngorpoq, nalunaariartortariaqarpugut, inngili oqarpoq. Nipilersuutit sumiippa? Inngilip anginerulaartup nanoq aperaa. Nanoq tupaqqalaarpoq, nalugamiummi allamik inngileqartoq. Nipilersuutigaa? Uanga nipilersuuteqarama? Inngilit tamarmik nipilersuuteqarput erinarsorsinnaallutillu. Maannakkullu Naalagaq unnersiutigiartussavarput, inngili oqarpoq. Qaaniarit inortueqinaatit. Taava inngili timmilluni aallarpoq. Nanoq qineraluarpoq, sunamita nipilersuut? Guitartarunanngillat. Tassami qilammi innaallagiaqarnavianngillat. Inngilimmi suummita nipilersuutigisarpaat? Aa, immaqa kukkilattarissat. Kukkilattarissamik nassaartariaqarpunga, nanoq eqqarsarpoq inngili maliutigalugu. Narsaatit qulaappaat isigalugillu savanik paarsisut savarpassuarnit paarsisut. Nanup malugilerpaa inngilerpassuit takkussimasut ataaserlu ilaminit angineq savanik paarsisut ilaannit oqaluussisoq. Oqaluttuuppai kunngimik inunngortoqarsimasoq, taannalu nersutaatit inaanni nassaariumaaqaat. Taava inngilip ulloriarujussuaq nersutit inaata qulaani tikippaa sumunnarfissartik ilisimaniassammassuk. Aallaqqaammut savanik paarsisut ersileraluarput inngililli oqarfigai ersinartoqanngitsoq. Inngilit ataatsikkoorlutik erinarsorlutillu nipilersulerput, inngilinnguup nanoq sianalaannguamik tunivaa nipilersuutigisinnaasaanik. Tuniukkamiuk nanoq isunnguarfigilaarpaa, taava nanoq inngilit allat ilaarlugit erinarsulerpoq nipilersoqataalerlunilu. Erinarsuut naammat inngilit tamakkerlutik savat inaata tungaanut ingerlaalerput. Nanup malileraluarpai malugilerlugulu inngilit eqqaminiikkunnaartut. Sianaalasoq nipilersuutigisani suli tigumiarpaa. Inngilinnguup tigoqqinniarlugu puigorsimavaa, nanorlu aalajangerpoq paarilluarniarlugu arlaanni utertikkumaaramiuk. Savanik paarsisut ilagalugit nanoq nersutit inaannut iserpoq. Aarimmilu nersutaatit nerisarfiisa ilaanni takulerpaa naalungiarsunnguaq inoorlaaq. Mikisunnguuvoq sulilu nammineersinnaanani. Arraa, tassamiuna Jiisusinnguaq Guutip ernera, nanoq eqqarsarpoq. Matu kasuttorfigineqariataarpoq, iserpullu angutit ilisimasut pingasut, Jiisusinnguamik takuniaasut. Tunissutissarpassuarnik nassarput, oqaluttuarpullu ulloriarsuaq qilammiittoq malissimallugu. Nanup ilisaraa inngilersuup oqaluttuarisaa Jiisusinnguup sumiinnera nalunaarniarlugu ullorissamik nalunaaqutsiissallutik. Inuit allat aamma takkussuupput meerannguamik takusaallutik. Nanoq uernalerpoq, ullummi tamaasa erinarsorlunilu nipilersoqataani ajorpoq inngilerpassuit peqatigalugit. Nersutit inaanni teqeqqumut ingippoq sulilu sinilinngitsiarluni malugaa nersussuup narajoraani. Taava inuttaligassarput ataasiinnanngorpoq, atuaqatigiit nipiliortut tusaqqullugit Maasi suaarpoq: Nanoq, illit inngiliussaassaatit? Hallo? Nanoq? Eqqumagaluarpit? Ajussanngilaq inngiliuguit. Nanoq tupannermik issiavimminit pissippoq oqapallallunilu: Ilaana Maasi, atuaqatigiit illarratilerput. Malugileriallaqaalu inngileerannguup sianalaaq tunniussaa suli tigumiarlugu. Qummut qiviarpoq takullugulu inngilinnguup tappavanngaanniit isigigaanni aalateriffigalunilu. Taava ersikkunnaarpoq. Nanoq qungujuppoq. Ukioq manna aamma juullissaaq, isiginnaartitsinissaallu nuannissaqaaq. Maanna orpiliaq kaavissavarput. Tamatta orpimmukariarluta meeqqat. Qaniaritsi. Siulliullugu atussavarput juullimi orpiliaq Erina I. Hornemanni taalliortualu Schultz Lorentzeni. Massakkut atussavarput Nissimaannguaq Iserit. Nissimaannguaq Iserit qunguit nammallugu, orpiup ataanut ingilik meeqqat kaavissavatit. Nissimaannguaq Iserit qunguit nammallugu, orpiup ataanut ingilik meeqqat kaavissavatit. Wow. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Aluu! Aluu, meeqqat! Meeqqat uku maaniittut! Ho, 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 ho! Sumut-una isertunga? Kaa. Meerarporporporpor. Inersimasunut alla. Anunnguit. Maanga. Una ililaariarlugu. Qiianarnermeq. Sila qiianarnermeq. Ha. 60-kkuukka atunngilakka ukioq manna. Qiianarnermi. Taava aatama kamissui. Aanamalu aaqqataa taava atiinnarpakka. Rudolfi, inuulluaqqutippaasi, Naalakka qaqqaani, naasunik takugami nereqqaarami. Aallaleruma, aallaleruma taava ornissavaanga. Uanga maannakkut aamma juulimaaq, ukioq, qassinimmaa ukioqarpunga, 469-inik ukioqalernikuugama puigulaartarama. Qassiinnannguppa juullernissaanut ullut? Meeqqat, qassiinnanngorpat? Aa, tallimat. Piareeqqavisi juullernissaanut? Naalattarpisi? Aa. Ataatakkusi anaanakkusi naamisussat ila. Kuttaa, ajunngilatit. Alunnguaq. Aamma ilissi ajunngilasi. Qilanaarpisi juullernissaanut? Ee, qanormi. Aa, makkua allaat. Aa. Asasara. Juullisiornaalersoq. Aa. Kuttaa. Tamannguassi. Qilanaarpisi? Piareersarlusilu. Kuttaa. Ajunngilatit. Aamma illit. Aamma aanannguaq. Ai. Ersinngilarluunniit. Aamma illinnguaq. Kuttaa. Juullimut qilanaarpit? Ai, aamma. Kutaarusuppoq. Kuttaa. Aluu. Kuttaa, aamma ilissi kutaalaariarlassi, kuttaa. Kuttaa, aamma aanannguaq. Ajunngilatit. Kuttaa. Kuttaa, aamma illinnguaq. Tassa Piari, aamma aana, kuttaa. Aamma illit. Tassa Piariippisi. Nasa torrak. Ajunngilatit. Tassa piariippisi juullernissaanut? Aa, qujanarmi. Uanga tassa erniinnaq piariissaanga. Kuttaa. Ajunngilatit illit, illit silatusaarputit, nerilluarputit, ja. Ja. Taava tassa maaneeriarlunga. Taava ingerlaqqilaarlanga aamma makkua meeqqat, kuttaa. Ajunngilasi. Juullimut qilanaarpisi? Ja. Inersimasut aamma ilissi qilanaarpisi? Aap. Ila tuppin, qujanarmi. Ho, ho, ho. Aamma aana Nuulunnguaq. Aa, akornasarluarnagu. Kutaarnikuugakkit. Aami. Qilanaarpit juullernissaanut? Aa, qassinik ukioqarpit? Arfineq-pingasut, ja. Naalattarpit anaanakkut? Pikkori. Tuniuannassuakka. Naak, aajuna. Meerannguit aallartinnanga tusarakku naalassimasusi. Aa, usimaanna aappaatitaarama uanga aamma. Selfielaariarlunga. Ting. Anaanakkut kaakkua kalerrikkikka maanga apuulluarama. Aarlerisarami aamma utoqqarsuannarami 945-nik ukioqarama. Ja, una, uunga ililaariarlugu. Meerannguit tulleriiaallusi piareersut maanngartarlutik ilaa. Uanngaanniit aallartikkutta. Aajuku pissatit. Aajuku aamma illit. Ta. Kutaalaannga. Qassinik ukioqarpit? Ai. Aamma Aleqa. Naa, aajuku pissai. Pikkorigaaravit. Soorlu killormuussagaluartut. Aajuna pissat. Juullisiorluana. Aamma aajuna. Kina pinngila. Ingerlalluakutsooringalu. Tamassi juullisiorluarisi. Juulimaa paarniarsiuk. Bye. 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 Go, go, go. Peqataasut sinerissamilu naalaartugut qutsavigaassi oqiliaqatigiinnitsinnut nuannersumut peqatigisinnaagatsigut. Piffissaq manna iluatsillugu sineriammi tamani kikkut tamaasa juullimi pilluaqquagut, kissaappassilu juullip tipaatsunnartuata tamassi najorumaaraasi. Meeqqat juullip ilisarnaataasa ilagilluinnarpaat, naneruutit, naneruarfiit kiisalu aamma apummi naneruusarneq. Tamakkulu nuanneraluaqalutik mianersuutinngikkaanni ajorluinnartumik kinguneqarsinnaammata eqqaamaniarisiuk inneq mianersuulluinnassagassiuk. Massakkut tamattaalluta atussavarput Jonathan Petersenip taalliaa Hans Barthillu erinniaa Meeqqat nipaa. Nunatsinniittut tamassi juullimi pilluaritsi.